Se mo bicara apa? Se bicara kamu ka? Eko, ini tahun ke-8 katong dua sama-sama, iya to? Dan beta rasa se su tau beta, se su kenal beta, kira-kira apa yang beta mau. Beta yakin itu. Beberapa waktu terakhir, banyak hal sih yang beta pikirkan. Bukan cuma katong dua punya hubungan gitu. Tapi soal hal yang paling besar dalam beta hidup juga ya, beta pung impian. Se sandiri tau, katong dua dari awal sama-sama. Beta punya impian terlalu besar gitu di dalam beta punya bidang gitu. Lalu, maksudnya, ose pung keputusan apa? Ose mo pigi? Mau seng mau beta harus ambil keputusan, Eko. Harus ada yang beta korbanin. Iya, tapi se pung keputusan apa skarang? Beta pikir ini seng mudah. Maksudnya kaya bukan cuma 1-2 hari gitu. Dan yang keputusan beta harus ambil, beta harus pigi, Eko. Harus kejar apa yang beta mau gitu. Tapi beta sayang se juga gitu. Skarang beta tanya se, se mo pigi, yakin? Itu sepadan seng deng katong dua pung hubungan? Katong dua ni 8 taong, seng gampang. Maksudnya, se mo semudah itu se pigi, maksudnya, beta seng tau se mudah atau seng, tapi beta tau ini sulit. Tapi 8 taong katong dua su talalu jauh. Iya. Ose paham beta maksud seng? Beta tuh, katong tuh su mo nikah, maksudnya, beta seng, bukan, orang banya bilang to, LDR itu bisa. Tapi yang beta lia sandiri, ose jua pasti lia. 1% mungkin saja yang hubungan berhasil soal LDR, beta seng tau deng yang se lia, tapi sebelum deng se beta pernah jalani hal ini. Ose bisa jamin ke beta seng bahwa se pigi kejar se pung impian, katong dua pung hubungan ni akan bertahan, se bisa jamin itu seng? Se bisa setia seng untuk beta? Eko, katong dua su 8 tahun sama-sama, Eko. Se harusnya su tau beta karakternya kaya bagimana, beta juga su tau se kaya gimana, beta yakin beta pigi seng lama. Masalahnya, orang itu berubah kaya musim tiap hari. Tapi se harus yakin dengan beta juga. Ya, maksudnya, se harus paham, se harus mengerti apa yang beta mau gitu. Maksudnya beta sayang se, tapi ada hal yang juga jadi beta punya impian dalam beta hidup gitu. Beta hidup bukan cuma untuk kaya mencintai satu orang, tapi ada hal juga dalam beta diri tuh yang harus beta capai. Se mimpi lebih penting dari beta? Bukan begitu, cuman. Ya, se jawab, se mimpi lebih penting dari beta? Bukan gitu. Terus beta sepadan seng deng se pung mimpi? Sepadan, beta juga seng mau katong dua pisah. Cuma beta pigi sebentar saja, please, kasi. Masalahnya LDR ini tantangan paling banyak, beta sangat tidak bisa dengan LDR skarang. Beta su gagal, beta su pernah gagal. Beta seng mau gagal deng se lagi. Katong dua seng akan gagal, beta yakin. Ya, makanya beta bilang, apa yang se jamin? Ose mo pigi kanal dunia baru. Oke, ose tuh di dunia akting. Ose akan ketemu orang baru, lingkungan yang baru, ose akan sibuk, akan mungkin lupa beta, mungkin akan seng chat-chat beta, atau. Seng. Seng bagaimana? Beta sangat takut kehilangan se. Iya, beta juga, tapi ada hal besar yang harus beta capai. Ya. Ya, se jawab ke beta. Ose pung mimpi lebih penting ka beta? Apakah beta ni bukan bagian dari salah satu se pung impian? Beta akan kembali buat se, Ko, tapi beta kejar itu dulu. Se mo kembali kapan? Beta akan kembali. Ose kembali kapan? Ose mo kembali kapan ka beta? Bagaimana kalo se su pulang deng orang laeng? No. Yakin. Masalah yang selama ini orang alami adalah ketika rindu dan seng ketemu, dan ada orang laeng yang dekat deng se di sana, dia itu yang menang dan beta yang kalah di sini. Ose bisa lawan galisa, beta seng bisa. No, beta akan kembali, ya. Se harus tau, Olive. Salah satu hal yang paling bahaya selain jatuh cinta par se itu adalah kesepian. Dan beta seng bisa jalani bahaya itu. Beta taku beta akan... Beta akan kembali, please. Kasi beta kesempatan untuk pergi saja sebentar, ya. Ya? Mending se kas putus beta sa. Beta seng bisa deng LDR, beta seng bisa. Se seng bisa menjamin apa-apa. Seng tau nanti se bale atau seng, se sukses atau se bale deng orang laeng, kalo se masih inga beta, se datang cari beta, tapi selama se seng bisa menjamin bahwa se bisa setia untuk beta, beta bisa apa? Se akan pigi, se akan nae pesawat dan katong dua akan dudu di langit yang berbeda. Katong dua pung dunia seng akan sama lai. Oh, se akan lia matahari yang beda di tampa laeng. Se akan lia bulan yang beda di tampa laeng, dan beta ni cuma apa? Beta ni jadi malam. Beta seng tau beta di mana. Beta mo raba apa? Beta mo polo apa? Bertahan deng percaya sa tu seng cukup, Olive, di dunia skarang ini. Itu yang beta takutkan. Beta tau, satu sisi beta harus percaya se sebagai beta pacar gitu. Tapi kadang percaya itu sa seng cukup dalam cinta. Terus maunya sekarang bagaimana? Oh, se tau beta pung pilihan, beta seng mau se pigi. Tapi beta harus pigi. Apa se seng bisa kejar se mimpi di sini, seng ada tempat untuk se di sini? Katong seng bisa capai sesuatu di sini? Katong bisa buka usaha, katong bisa sama-sama. Intinya beta mau tiap hari deng se gitu, katong. No. Se seng bisa egois, Eko. Kalo memang seng bisa, ya sudah, kalo memang jodoh, katong juga akan ketemu suatu saat nanti. Beta harus pigi, Eko. Ya. Danke untuk semuanya. Bagini saja se mo pi, Olive.